niam aro ritiko ripilna mai kamrangko ka·enga. Nokma council, nokma kachari. Nisoenggipa sakantikon changsatai, Ku·mandi TV channel-ni gitalgipa video-ona kusi ong·bee rimchaksotaia. Da·alni video-de ripengrang anga na·simangna an·chingni A·chik jatni dakbewal rikbewalrangara mai dake, maini gimin salsa bate bate gimarorongaengachim. Iani gimino anga na·simangna iani bidingo kan·dike chanchirimaniko on·atna miksonge ia video re·baenga. Uni gimin sakanti nisoenggipa angni ka·sara A·chik ska ma·a pa jongada no·abirangkon ia video-ko bon·e nipachina gita anga skanggipao sakantikon mol·molna gita kusi ong·begen. An·ching sakantian A·chikni dedrang su·drang ong·e ma·sia, mai dakgipa an·chingni A·chik jatni dakbewal rikbewalrang ia da·o gitalbegipa chasongo dongjaha, gimaha. An·ching sakantian ma·sigen, darangnaba mingprakprak jaksiote, ia indakgipa, indakgipa gimaengjok, dongjaha ine agana gita nangjawakon ine anga chanchia. Maina an·ching sakantian A·chikni dedrang su·drang ong·e, an·tangtangan ma·sigen. Aro ia da·o gitalbegipa chasongo an·ching nikna gita man·enga. An·chingni ku·sik agananio, waring jokatanio, chong·motan an·chingni golpo alapanio, weka dam·anio, an·chingni A·chik pagitchamrangni ning·tugipa kattarang jekon an·chingde katta ma·gitcham, niam songgitcham ba katta ku·akma ine agangen. Ia indakgiparangde rektek dongsrangjaha. Una agreba dingtang dingtang jatni dakbewalrang jekon an·ching ripingna kadina nangengachim, A·chik jatna kra kra ma·gap ma·gap ia gimikan dongangjaengaha. Da·o iarang mai dake ong·na nangenga, iani gimin anga kan·dike na·simangna aganatna gita kusi ong·begen. An·chingni A·chik jatni mingnamgipa gun gnanggipa dakbewal rikbewalrangni gimaanide, jensalo an·ching A·chikrang ruri pil·aha, chong·motan Kristian ong·aha, napbolaha. Aro lekka bidani gita bilongen skia poraiako man·aha. Ua salonin an·chingara an·chingni pagitchamrangni jekon dakbewal rikbewalrang ong·achim, uamangna an·chingara kena. Je dake an·ching jong·dikko, ua jong·dikni aganon konchi cha·gipa mandeko, jong cha·gipa mandeko, gopchakgipa a·dam ba biapko jong·dik ine agana. Ua jong·dikna je dake kenachim an·chingara an·ching dedrangko kendila. Me·mang dilani, da·o gita dama bangsi a·dilrangko sikani, ajiako, duruako sninge su·gate ra·ani, ia gimikko an·chingde kendila. Aro A·chik jatni dakbewal rikbewalrangni gimin, an·chingni dedrang su·drangna name dake mingna ma·jete dingchike agane skie on·gipaba dongja. Anga skao gisik ra·enga, anga bench-rango asonge dama dadiarangko skiachim, uno angni ama sagi agana. Donbo amika, mainako dakming bake rongaming. Saitan kusi ong·ana, ki·sang dama doke saitanrang chrokana. O, angna rasong on·onga, ine inanana. Kenjok angade. Kenaha. Yo, soitan grong cha·giparang bibin kusi ong·bebegenko ine mingna angade. Jagoka kenaha ua bi·sa chonmitingjokona. Ia indake an·chingara ua songsarikni dakbewal ine ma·sia. Aro totally ruri ra·jokode, Kristian ong·jokode an·chingara galsrangnaha sikjolaia. Mitamkode anga knaenga, asanang wangala chibagre wangala mangmangon bak ra·na on·jana. Uade songsarikrangni skango dakbewalrangha. I·chaiangnabe ine beng·giparangba dongana. Iarangni a·selba an·chingni A·chik jatni dakbewalrangde nosto ong·angenga, gimaangenga. Beben anga Kristian ong·naba donga, anga pamong ong·naba donga, anga father ong·naba donga, anga reverend ong·naba donga. Anga pucharok ong·naba donga, anga soni catechist master ong·naba donga. Bas namjok, mitela. Indiba, A·chikni dede, A·chikni dean, A·chikni dedrang su·drang ong·e, ajiakoba man·e donna nanga. Durua mai dakgipako durua minga. Maiko dani ring·a, dani dokani agana. Man·e donanide maming gualani dongja, uade jatni an·chingni dakbewal, culture-rang. Uako skiana saitanko olakkiengjok ine ong·ja. Saljongko maini gimin tata, saljong amo mai dake katta minge tata. Angade skie ra·na sika, man·na sika. Uko man·na, man·e ra·ani, skie ra·ani maming gualani dongja. Indiba na·a saljong tatbebena nangja. Man·e donade nanga nang·ni gisiko ka·tongo katta minganirangkoba. Indiba uko daknaha nangja. Angade indakesan agana gita namnikagen. Uni gimin, da·ororo an·ching ia gitalbegipa chasong nikna gita man·enga. Maiko urim chikitra minga. maiko ma·gual dibraminga, maiko a·kiminga aro maiko a·kingminga. Ia a·kim aro a·kingni dingtang rikaniara maia? Rektek haida mitam ma·siengnaba donga, mitamde haida ma·sijanajokkon. Iarangara an·chingni nokdango golpo ka·anirang dongjani a·sel ong·a. Nokdangni golponon ambi jakbrikni golpoko miksongja. Ua gorialming sijongni ba maiba gorialming makreni golponi gimin derangna aganako miksongjaenga. Indiba na·a saksa A·chikni pagipa ong·e, A·chikni ma·gipa ong·e, A·chik jatni mingnamgipa katta ku·akmarangko, dakbewal rikbewalrangko uamangni cha·mitingon, uamangni tusina skangan, uamangni cha·man ringmani neng·takmitingo anga na·an skie on·na gita nanggen. Unosa jatni dakbewal rikbewalo man·e cha·gen. Dr. Mukul Sangmani agana gita ua chibagre wangala mangmango, asanang wangala mangmango, 100 ramsrango nadi marong natapsi namela gane sengki rikgitok gane mingna gakko gaktak ki·ting nongneng nongnenge wangalayode cholijawa. Nokmani bilrang mai dakgipa ong·a, songadam nokadamo. Nokmachi bichal ka·aniko dakna nanggen songtang noktango. Jekon an·chingni Dr. Mukul Sangmaba nambeen an·chingna talataha chibagre wangalao. Da·o anga dingtangmancha ia jatni dakbewal rikbewalrangni gimin mai dake gimangenga iako aganon indakeba anga aganatna gita namnika. Jensalo da·si angni agangimin gita A·chikrang poraia skia man·aha. Chu·gimik srangsrang total-en an·chingara badiaba jatni dakbewalrangko aro western culture ong·jamaina uarangkosa an·chingni dal·nike chunike ra·a. Iasa tip top ong·a. Iasa nama. Iarangde skango songsaik ra·mitingo nadi marong natapsi gane, gana kingbeng gane, sisa nakong teke, a·ba dange cha·mitingoni chasongoniha, ikode gital chasongni kri reject ka·na nanga, ra·chakna, accept ka·na gita nangja inesa an·chingara chanchijola. Uni giminsa songadam nokbitiprangoba nokmani bilara mai dakgipa dai gamna nanggnirang A·chikni dakbewal rikbewalo donga, an·chingara rama brangengjok. Ia rama brangani a·selosa an·chingni A·chik jatni dakbewalna ka·pakanirang mo uarangko man·e cha·atna dange cha·atna sikanirang gimaenga. Haida an·ching joljol somoiko re·atgija aro betbet damgija Dr. Mukul Sangmani gamchatbegipa kattakoba knae ra·angna, jean ua an·chingni jatni dakbewal rikbewal, nokmani bil aro power-ni giminba, chibagre wangalani somoio changsao bia lecture on·achim, haida an·ching joljol knae ra·angsa. Sakna uiatna, ukon promote-ni, uni gimin ripingan baksana, iko an·ching dakmesokachi, an·chingni identity-ko agisakna uiatna nangea. Da·alo an·chingni A·chikrangni dakbewal, rikbewalnon bang·bea. Ia an·chingni dingtangmancha jatni identity-ko ripingna gita, jatni dakbewal, rikbewalko aro niam ritiko ripingna man·na gita, India a·songko jakgittel man·ani ja·mano, jensalo an·chingba Indiani dingtangmancha bak rengsiko man·giparang ong·gen ine ku·chake India a·songni ong·pae apsan ku·cholsan ong·e re·mikkangna ku·chakaha. Unon ia a·songko sason ka·na dongimin niam ki·tapo dingtangmancha an·chingna niamko donaha, ukon Sixth Schedule of the Constitution ine agana. Da·alo uno dakbewal rikbewalko ripingna, an·chingna dingtangmancha niamrangko ra·gatna gimikna bilko on·ane. Uni gimin anga mingsako aganna sikenga. Anga da·sio an·chingni Nokma Council-ni President aro jean one of the pioneers of this 100 Gram Wangala Festival Committee in promoting this very festival, Shri Skylus G Momin baksa on·titi on the sidelines agan rikenga. Maidake an·ching ia an·chingni A·chikni dakbewal rikbewalko ripingengon niam aro ritiko ripingna mai kamrangko ka·enga. Nokma Council, Nokma Kachari, Nokmani Court, iarang bilongen rimchata. Anga mingsako nikrikenga, anga iako bang·a changona aganaha, assembly-oba angni MLA ong·chengo agana. An·ching an·tangtangan an·chingna ong·gimin bilko ka·sine ka·sine gimatamona sokenga. Nokmani sa·rao, nokmani katchario, nokmani court-o bichal ka·arangko nikangjaenga. Tode nokmani bilko, nokmani katchariko, nokmani court-ni bilkon ka·sini ka·sini komiatangode jatni dakbewal, rikbewal, niam ritiko ripingna an·ching kam ka·engama an·ching an·tangtangko sike nina nangenga. Anga bang·achangon an·chingni ma·gipa pagiparangna agana, basakoba phone-rangko man·soa. Amikako ni dakjokna, police rimangjokna, thanao sajokna. Adasa dakgrikoba, nokso songso dakgrikoba, police-chi angiha FIR lodge ka·enga. Uni gimin an·ching an·chingna ong·gimin ia bilko, constitutional provision-ko an·ching gualenga. Administration of Justice, para 4 of the Sixth Schedule of the Constitution clearly defines about the powers and functions of our own traditional courts. Traditional court-rang maidake powerful ong·a. Traditional court-rangni niamo pangchake, jatni niam ritio pangchake rai ra·atani ja·manode, ia raiko challenge ka·na an·chingni traditional court-na agrede High Court-osan man·aia, gipin court-ode man·ja. Uni gimin ia power-ko an·ching ripingna nanggenma, promote ka·na nanggenma, ma an·chingni nokmarangko bilgri roratna nanggenma? Uni gimin jatni dakbewal rikbewalon, ma·na pana bamna, mama adako mande ra·na, mama adana bamma, nokmana niamo pangchake sason ka·o bamengna. Mija anga changsa knaenga, nokma bichal ka·na okanjokna. Ja·manode nokmakosa challenge ka·engjokna an·chingni A·chik depanterang. Uni gimin A·chik dedrang, an·ching an·tangtang ma·sie ra·na nanggen. Jatni dakbewal rikbewal aro niam riti